Po o ana fea ea na le oso ai le lā, o ana fea na le ao ai. Ae o a fea foi a pogisa ai pea, ua le malamalama mai. Po o I le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso, ou te faatalofa atu ai i le tatou atunuu i lenei taeao fou. Faafetai i le Atua i Lana tausiga ua taitai mai lou soifua ma lou ola, tatou ulia le taeao lenei o le Aso Faraile, o le aso 26 o Iuni 2026. Faamalo le sopo, faafetai i le Atua i Lana tausiga, o le tautua amata lenei a le siufofoga o le laumua. Talofa lava. Ae alo mai loa o le tatou sauniga lotu o lenei taeao, o le a taitaia e le Susuga i le Faafeagaiga Reverend Isamaeli Aulai mai le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Newlands i Wellington. E usi mai loa o le faafofoga. Soifua manuia i lenei taeao fou, alafai maia i fanuga lelei. Ae o le a tatou tapuai atu i le Atua, tatou tatalo. Fai lava lau afio ma mea matou te nonofo ai i lea tupulaga ma lea tupulaga. O le Atua e mai le vavau seia oo atu lava i le faavavau. Ua matou muai o atu i lau afio i lenei taeao fou, seia e faapaiaina le tapuaiga a faia nei, ina ia viia ai pea o lau afio e faavavau. E ala ia Iesu la matou tatalo. Amene. Faitauina o Afioga Paia a le Atua, tusi filifilia mo lenei taeao mua ma le feagaiga fou. Galuega o lona mataupu e 9. Te faitauina le fuaiupu e 36, seia faagata mai le 39. Faafofoga maia o Afioga Paia a lo tatou Alii. Sa Iopa le tasi soofafine o Tapita le igoa, e taua pe a faamatalaina o Toreka. Ua tele ana galuega lelei ma meaalofa na ia faia. O ia ona po ua ma'i o ia ua oti ai. Ua uma foi ona latou mulumulu iā te ia i le vai, ona tuu lea iā te ia i le afeafe aupito luga. Ua felata'i Lita ma Iopa, ua faalogo le ausoo o i ai Peteru. Na latou aau atu ai lea o tagata e toalua iā te ia, ua ole atu, aua le faatuai ona alu atu iā te i latou. Ona tu lea o Peteru i luga, ua o ma i laua. Ua oo atu o ia ona aveina ae lea e i latou iā te ia i le afeafe aupito aluga. Ua tutū mai foi fafine uma lava ua oti a latou tane, o fetagisi mai ma faaali mai ofutino ma ofu tetele sa faia e Toreka, ina o iā te i latou o ia. Faamanuia mai le Atua e ala i le tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia. Tumau ia te Ia le viiga e faavavau. Nei mafaufauga faaleagaga mo i tatou i lenei taeao, suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. O le auga o mafaufauga mo i tatou i lenei taeao, e tautala aso galuega lelei. Good deeds will be remembered. Gasologa o le soifuaga nei, e galo igoa ma foliga ae manatua pea galuega lelei ua faia. O mea e faia i le aso nei, o mea lelei po o mea e le lelei, e toe tautatala mai i le aso a taeao ma le lumanai. A o le tautatala ai la o aso, ua tatou iloa ai o lo o tusia uma mea e tatou te faia i lea aso ma i lea aso. E tusia i lou olaga e faamatala ai le tagata lava ia. Ae le gata la i lea, o lo o tusia foi e fai ma molimau i aso amuli. O le uiga lea o le agelu o lo o tautala ai le faaaliga i Ekalesia e fitu. E faapena foi le tagata, o lo o tofu i tatou ma le agelu. O le agelu e na te molimau ma faamaumau i lalo mea tatou te faia i lea aso ma lea aso. Faamamafa o le tautatala ai o aso e tusa o le autu. O le tautatala i galuega lelei. Leaga e i ai foi le tautatala i galuega e le lelei. O galuega lelei uma lava o le ata lea ma le fua o le faatuatua o le kerisiano. Tala i le soofafine ia Tapita po o Toreka. O lo o manino le molimau fai mai ua tele ana galuega lelei ma ana meaalofa na ia faia. O ia ona po ua gasegase o ia ma oti ai. E manatu a fua i le galuega masani a lenei tina, e mafai ona manatu ai, ai lava o le galue malosi ua faatupu mai ai. Aua o le gaosiina o ofu tetele ma laei e le faigofie i ia vaitau. Aua e gaosi lava i lima le faatinoga. E maliu sisoo lenei o lo o i aao o Simona po o Peteru le mana o le agaga e faia ai vavega i taimi ua taape ai le au aposetolo mo le feau o le talalelei. Le ala lea na aami ai e Peteru se i ona alofa ane i le auauna aoga ua oti o ia. E alu ane la Peteru, o lo o tutū mai foi fafine ua oti a latou tane. O lo o fetagisi mai, ae o lo o faaali mai mea nei, o ofu tino ma ofu tetele. A o ofu nei, o laei taua ia i ia ona po i Iutaia. O ofu tetele e aoga i le malulu, o ofu tetele mo tagata taualoa. O mea nei na faia e le tina ia Toreka. O laei ia o lo o tau tatala mai e tau mai ai galuega lelei a Toreka na ia faia. A o lea ua mavae Toreka, a o lo o olaola pea ma iloa ana galuega lelei. O se feau foi lea o lenei taeao. O galuega o nei e tau tatala ma molimau mai ia taeao. Faamalosi tuli so tatou ai mo le Atua. E ala i ni galuega lelei ma mea lelei e tatou te faia. Ia manatua, o le tatou ola i loo o loo i aao o le Alii. Faamalo le galue, feau ma galuega. Pine lo outou soifua galue i aso faisoo. Ae tau ia ia fai ma viiga o le Atua. Leaga o mea ia e tau tatala mai i le lumanai. E i ai le taimi e tatou te o ese atu ai ma lenei lalolagi, ae lelei ona tatou leai, a ua taua i tatou i ni galuega lelei ua faia mo le talalelei. O le tau tatala ai foi o aso, faamanatu mai foi ia tatou iloa ma le mautinoa, o lo o tofu i tatou ma agelu o lo o molimau i mea ua faia i lea aso ma lea aso. Ia manatua o mea e talatala i le lalolagi, e tālā foi i le lagi. Ia manuia le alofaiva o lenei aso. Amene. O le a tatou pepese atu i le pese ua saunia. Yes. Se o tatou ifo ma tatalo. Le Atua mamana e. O le Atua lau afio o le alofa mutimuti vale uma lava. E telegese lou toasa, a ua tele naua lou alofa. Faafetai lou agalelei ma lou alofa, aua ua e ufiufi pea i matou i le soifua manuia ma le ola solosolo lelei. Ua paologia foi lenei atunuu i le alofa faasoa o lau afio. Ua matou i ai i lenei taeao fou, i le faaopoopoina ma le faafouina o lo matou malosi. Faafetai i lou agaga ua mafutaina pea i matou i mea uma matou te fai. O lau talalelei ua fai ma fetu taiala i lo matou ola faatuatua. Sili o matou manatu, o le faaolataga tele ua uma ona e saunia, e ala i le maliu o lou Alo pele o Iesu Keriso. Tumau atu le viiga e faavavau. O lou alofa tunoa ina ia magalo le tagata agasala. Ae paga lea lo matou Atua, ua matou le lagonaina lou alofa mai pea i aso uma, aua ua matou oofu pea i le pogisa o le agasala, ma ua lofia ai pea lo matou faatuatua i faiga malolosi a le fili ma le tiapolo. Ua matou valaau lo matou Tama, faapalepale lau afio i so matou le atoatoa naua. A ao pea lou agaga ia gotouga i o matou tagata, le uiga o le Salamo faamaoni. Le Atua e lo matou Tama, ua sauni feau o lenei aso. Ua matou lafoai atu i lau afio, seia e tautoaluaina lo matou vaivai ma le le atoatoa. Tapuaaoina lo matou aeae ma le ifoifo, o luga o le ea ma ala televavave, faiva o mafaufauga, o le faaaogaina o le malosi, ae a le tapuaiga mau a nai o matou matua matutua. Faatamaoaigaina o matou faiva alofilima, aua lava le tausiaina o nai o matou aiga, aemaise o le tautuaina o le feau ma le talalelei. Faamanuia i lau aufaiga galuega galulue i so o se fatafaitaulaga. Ia tupu pea lou finagalo alofa mo ou tagata lautele. O ai o manaomia lau fesoasoani, aapa atu ou aao agalelei. O ai o alafai mai i faanoanoaga ona o mafutaga e pele ma mamae ua motusia i le oti, ia faamafanafana lau afio. Tapenaina e lau afio taitai o si o matou Malo Samoa, aua se Samoa manuia a taeao. Alofagia foi lenei atunuu, ia i ai au faamanuiaga. Matou tatalo mo le lalolagi vevesi, ia i ai lou filemu ia i latou. Matou valaau faamanuia i lenei alaleo, i lau aufaigaluega galulue, maua lo latou malosi, maua le onosai e galulue, aua lava feau ma galuega ua e totofi ai i latou. O nisi o matou tatalo, faatasi ai ma tatalo le leoa taitoatasi, ua matou ofoina atu faia lou finagalo, ae le o matou loto. E ala lava ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, a o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, tumau mai lea i o matou luga ma luga o lau fanau i le lalolagi, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O lena ua faafofoga le atunuu i le tatou sauniga-lotu o lenei taeao i le gata i lea o lenei vaiaso atoa, ia na feagai ai ma le susuga i le faafeagaiga Reverend Isamaeli Aulai mai le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Newlands i Wellington. e fai lou leo ma fofoga o le atunuu e momoli atu ai le faafetai tele lava i lau susuga i le faafeagaiga. Faamalo tapena, faafetai tele mo tatou sauniga lotu o lenei vaiaso. Ia, o le Atua, ia, o le agaga e ana le poto ma le faaaliga e saga faatamaoaigaina lau susuga, ia, e ala i le tausiga o le lafu mamoe. Ia manuia tele ia lau susuga i le gata i lea o le faletua ma le nofoaalo, faapea le tau tapuaiga a le Ekalesia. Manuia tele lenei aso ma fuafuaga ma le agai atu i ona aso paia o muamua. Faafetai tele. Ua 18 minute ua tea nei le 7 o le viiga o le Atua mai le EFKS i Wellington, lo matou nei tama. A maea lea, ia, o nisi o pesepesega faaleaganuu, ia aua lava foi le faafofogaaga a le atunuu. Ia usu mai le faafofoga i le viiga o le Atua. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E lē tatau iā oe ona natia aafiaga o le kanesa o totoga sā o tamaitai. Mo le silafia atili, asiasi i le powerofknowing.co.nz. Afai o e popole pe lē mautinoa, talanoa i lau fomai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. E i ai se isi o le tou aiga e faapea sona leo, pe faapea foi. Faamata e avea le tale ii ma le tale masani e taofia ai latou mai le faia o latou mea masani ai. E tatau ona latou o e fai suega o le tale, agai i le coughtest.co.nz. Fai le suega o le tale ma faailoa i le fomai, coughtest.co.nz. E leai se totogi. Fualaau talavai, e i ai tulaga lamatia ma tulaga lelei o fualaau. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Hey! o le lega i ou puapuaga o lou toto lena mo Samoa. Samoa e fifilemu, aua lava ne i ai se manu e olo, o le kolo maua e aua saoloto. Samoa e fifilemu, aua lava ne i ai se manu e olo, o le kolo maua e aua saoloto. Faafofoga se i fai lau upu i lanu o le pu'a lena e mumu, a o le faavae o le atunuu ma tautua i le Malo ua tu. Samoa ua mamalu, ua lafo ia nei i le alomalu, e o pele siliva lea ua faamanatu. O le tupu lea ua lanu loana, i Samoa ua paepae i le vasa. Ua leai o se pati e faasala, o lenei ua loto tasi uma lava. Samoa ua mamalu, ua lafo ia nei i le alomalu, e o pele siliva lea ua faamanatu. Faafofoga ai se o faamatala, le uiga o fetu ma lona tulaga. Taga i le aniva lena i sau se o iai o fetu foi e fakolu ke. Hi Samoa, it's Auntie Tala here. E sala fiafia faalogo i le ata o le taeao. Laugh of the morning. Sufoga lau mua, ata o le taeao. O le tatou polokalame o le ata o le taeao lenei ua tatou toe feiloai i luga o peau o le ea i le agaga fiafia tele. Malo le folau manuia, ia o lo o i ai lava uiga louloua o le tau iā tatou Wellington i lenei vaitau. Ia, pei foi o nei i le taeao o lo o matauina lava le malolosi o savili ma timuga ia e lapataia ai le atunuu o lo o feoai i le auala. Ia mataala lelei i lenei vaitaimi. Ia le gata i lea, ia o ni vaega e ono felelei solo i fafo ma ni uaea e tautau ifo. Ua lea na tatou malolo anapo, ia e malama ae le taeao i ni uaea o lo o tautau ifo. Ia e faaeteete i ai tatou. Ia ae faafeiloai atu i le agaga fiafia tele, viia le Atua i Lona agalelei ua tausi lou soifua ma lou ola, tatou toe feiloai. Le Aso Faraile lava ia e umi le tautua a le siufofoga o le laumua e oo atu i le 5 i le afiafi nanei. Ia lenei taeao ou te ofo alofa atu ai i faafeagaiga uma ma faletua, talofa lava, tama ma tina matutua o le atunuu, ia o le loaloa o le atunuu ma le au faafofoga i Wellington, Niu Sila atoa ma so o se vaega o le lalolagi. Faatalofa i le agaga fiafia tele, ia nai fanau ua tapena mo aoga o lenei aso. O le vaiaso fou e tuu ai aoga. Tuu aoga i le vaiaso fou i le Aso Faraile, ia ona malolo ai lea mo le 2 vaiaso. Ia toe ae loa le kuata 3, uma le kuata 3, ia taualuga loa le kuata 4. Ua vaai la i le vave tele o lenei tausaga. Ia faamalo le tapenapena, faamalo lava ia le tapuai, faafetai ia mo tatalo, ia faamalo faafetai. I lenei taeao fou, alofa atu ia Lucila Tinei, faamalo la faafetai, Susuga ia Kisa Seilala, Afioga Futialo, ia o Saifolau, faatalofa atu ia Tupuga Autagavaia, faapea le Susuga ia Faamatuainu Vea. Ia, o le tofa Silelaai, malo lava. Terini, faafetai tele, alofa atu. Faafouina Tanielu, ia faapea ia Amelia, ia o Telesia Augustino, faapea ia Papalii. Malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Ia, o lea matua pogisa pei o lea ua leva le po. Ia, o le mea lea, ia e toatele i latou o lo o malolo pea. Ia, ua fetaui lelei lava, o le a le mea o le a vave feala ai pe afai e le faigaluega i lenei aso, a. Ia, e fua e oe le tulaga o lenei aso, ia pe siaki imeli po o imeli atu le aoga, ia ae le o i ai ni faasalalauga o sau i le taeao nei e faapea mai ua tolopo aoga, e leai ni, leai ni faasalalauga o sau i i auala o fesootaiga i lenei taeao. Ae o lea ou te vaavaai atu i feoaiga foi lea i vaalele mai Wellington i le taeao nei, ia e foliga mai e i ai ia isi faigamalaga e ono tolopo ona o le malolosi o savili. Ae o le fautuaga mo oe, siaki pea ia le kamupani vaalele na e totogi ai lou pasese, po e maua se imeli po o alu atu se text e faailoa atu ai le suiga o faigamalaga o lenei taeao. Ia mo latou o le a o i train ma nofoafi i lenei aso, ia manuia feoaiga, manuia galuega o le a i ai, latou o le a galulue i fafo, ia manuia tele galuega. Alofa atu tatou Australia, Amerika, ia o Hawaii, Samoa, Amerika Samoa, ia o Alaska, nai aiga o lo o i ai Kanata, Aferika i Saute, ia manuia lenei aso o se motu o le Pasifika o lo o maua mai le tatou tautua. Faatalofa atu foi i le susuga ia Keleni, ia manuia tele lenei vaega o le taeao. Toe 26 minute ona ta lea o le itula e 8. Tapena mai tatou telefonu tatou o le 8 taeao nei. Siufoga nei o le Laumua. Thank you. ai e faafiafia i le mamalu ma le paia lou faavae. Le Atua, o le Atua ko Samoa, o ia o lo taua ola lea. Faatalofa atu i le uso ia Fiso Tuai le Mafua, alofa tele atu ia te oe ma le aiga i Samoa. Ia malo lava le mafuta mai. Taimi nei o le tala o le tau, ia o lo o lipotia i le taeao nei, ia le po anapo e 150 kilomita i le itula le malolosi o savili na i ai Wellington i le po anapo. Lea la e tele na tolopo ai le tele o faigamalaga vaalele i le taeao nei. Lipotia mai e 31 faigamalaga ia ua faaleaogaina e le mafai ona faaauau i le aso. Ia e faapena foi le faigamalaga i le va o le motu nei ma le motu i Matu e ala i le uafu i vaa o tolopo foi. Manaia lava le silasila ane i luga o le website a le Wellington Airport, ia e maua ai le tele o faamatalaga i faigamalaga nei. 31 faigamalaga ua le taunuu i le aso i Wellington. Ia ae mo le tala o le tau o lo o faaalia mai le malolosi o savili, ia ae mo tatou lava ia i Wellington o lo o lapataia timuga mamafa e aofia ai Tararua Range, Wairarapa i le Tuisaute o Masitone, ia ma Wellington i lenei aso. O le malolosi o savili i lenei aso faapea foi i timuga. Taeao e i ai nai timuga o le Aso Sa e matele na paolo, le Aso Gafua e māmā nai timu ma paolo, ia ona toe foi le uiga lagi lelei o le tau, Aso Lua, Aso Lulu, Aso Tofi ma le Aso Faraile o le vaiaso fou. Tulaga na o le tau e pei ona faailoa mai o le fua o le malulu i le aso e 7 ea mafanafana e 11 o le aso a taeao. Ia o le faaalia mai fua o le ea mafanafana e 13, ia o le ea malulu e 9. Ia o fuafuaga na lea i ai ia po o le vaaiga a le Ofisa o le Vaai Tau. Ia mataala lelei tatou i feoaiga o lenei aso faamolemole. Tala o le tai mo le au fagota i lenei aso, ia iloga ai se isi a le fagota. Ia, o le aso Faraile nei i Wellington, sua le tai nei i le vaveao i le toe 2 minute i le 2. Pe le tai i 5 minute e tea ai le 8 i le taeao nei, toe sua le tai 27 minute e tea ai le 2 i le aoauli. Toe pe lea o le tai toe 18 minute i le 9 nanei. Ia mo tatou i nei mana, pe le tai nei i le lata i le 1 i le vaveao, sua le tai i le 7 i le taeao nei, toe pe le tai i le 1 i le aoauli. Ia ona toe sua lea o le tai nei Polirua i le toe 20 minute i le 8 nanei i le afiafi. O le tala na o le tau ma le tala o le tai mo le silafia e lo tatou atunuu. Ia manuteleina taualumaga o le a feagai ai mataala i luga o le auala. Ia ma faita mai te faaeteete le soona tatala o le faitotoa o le taavale ia ne i afaina le taavale a lo outou aiga. Ia, ae o le suiga o le tupe i lenei taeao e pei ona faailoa mai latou o lo o suia tatou tupe. Tasi le tala Niu Sila, maua lau tupe Samoa e $1.48 sene, e $1.48 sene. Ia, o le tupe a Fiti lea ua $1.21 sene, tupe Samoa lena, tupe Toga e $1.25 sene, $1.25 le paaga Toga, tupe Ausetalia e 80 sene, ia, o le tala Amerika e 55 sene. Tasi le tala Niu Sila, maua lau tupe Samoa e $1.48 sene, $1.48 sene. Ia, malo lava le agalelei i nai o tatou aiga. Ia la tatou see mai le avanoa o faamanuiaga o aso soifua ma aso fanau i lenei taeao. Oi lava le soifua lenei aso, faatalofa atu le polokalame faamanuia lou aso fanau. O le tatou imeli lava lena, asofanau@samoacapitalradio.co.nz. Faamanuia le Atua i lou aso soifua. Ia, o le tusi faitau o lenei aso, maua le Ioane 3 fuaiupu e 17. Aua e le i auina mai e le Atua lona Atalii i le lalolagi ina ia faasala i le lalolagi, a ia faaolaina le lalolagi ia te ia. Ana ia, aua e le i auina mai e le Atua lona Atalii i le lalolagi ina ia faasala i le lalolagi, a ia faaolaina le lalolagi ia te ia. Na, e leai ni tatou galuega lelei e faasao ai tatou, uma ona faia e Iesu le galuega lelei, lona soifua na ofo mai, pau le mea tatou o le faatuatua ia te ia, ia ma tatou ui i ona ala ma ana afioga ma tausi ia te ia i ana upu ma ana afioga. Manuia tele lou aso soifua, ia o le pese lenei, faamanuia i outou aso fanau. faaneetaga, faaopoopo mai aso o le olaaga. Le Atua e ua faafetai i lou aso fanau, lea nei ua aulia mai. Momoli atu o alofaaga ma faamanuia. Happy birthday to you all. Ia manuia lou aso fanau lenei ua e aulia. Tatou faafetai o le Atua lava ia viia. Le Atua e faafetai lou alofa uiga ese, ua e foai mai ai nei aso e tele. Alofaaga lou aiga lou aso soifua ia aoga lou ola, lou aiga aemaise le Atua. E mimita fai ae pea o matou loto, e tele pea lava nei aso ua toe faaopoopo. O le fiafia latou ua le gata i lou aso fanau, lenei ua aulia mai. Faamanuia le Atua i lou aso fanau, faaaogaina lou soifua i ana feau. Toe faaopoopoina pea nisi aso se tele, alofaaga mo oe e le uma i ou aiga pele. Le Atua e faafetai lou alofa uiga ese, ua e foai mai ai nei aso e tele. Alofaaga lou aiga lou aso soifua ia aoga lou ola, lou aiga aemaise le Atua. Talofa lava uso mai le faafofoga o le vaavaai lea i tala o mea na tupu i le lalolagi i lenei aso ua tatou aulia le aso 26 Iuni. O le aso i le tausaga e 1906, o le tuuga taavale foi lea o le Grand Prix, o le aso na fai ai mo le taimi muamua i totonu o Falani. O le aso i le tausaga e 1959, o le auala lea e ui i le sami e tau o le e koneti ai pe fesootai ai Amerika e tau o le Great Lakes i Atlanta, e tatala i le aso ia e le tupu tamaitai o Peretania o Kuini Elisapeta le Lua ma le Peresetene o Amerika i lena taimi o Dwight Eisenhower. Na tatala i le tausaga 1959. O le aso le tausaga 1977, o le koneseti mulimuli lea a le alii o Elvis Presley na faia i totonu o Indianapolis, ia ma maliu ai loa i le 2 masina mulimuli ane. I le aso lenei tausaga 1977 o lana koneseti mulimuli, Elvis Presley. O le aso le tausaga 1993, Na faailoa i le Pelesiteni o Amerika i le taimi na o Bill Clinton, ua tafana atu nei mea tau faatonutonu alumamaa o Amerika ia Iraq. Ia, i le taumafai lava lea e suesue mea tau foi o lo o faia e Iraq, ia ma maua ai loa le avanoa e poe vaelua ai a ma le tagata lea o Saddam Hussein, ia e pei ona i ai i le vaitaimi o George Bush. O le tausaga e 1997 o le tagata tusi tusitusi o J.K. Rowling, na ia faailoa le tusi lea muamua o le Harry Potter. Ia lea na tatou iloa lea e gaosia ai le ata foi lea o le Harry Potter. Tusi muamua na na faailoa le tausaga 1997 i le aso lenei pe na faalauiloa ai. O le tausaga e 2014 i le aso, o taitai o atunuu nei o Peretania, Falani, Siamani ma isi nuu Europa, na latou faamanatuina le 100 tausaga i le aso tonu nei 2014, ia i le maea ai o le taua muamua o le lalolagi, ia mautinoa ia umi le taimi e filemu ai le aitu o le lalolagi. O le aso o le tausaga e 2016, o siafi tele na mu ia i Kalifonia, 150 ia fale na faaleagaina ai i le aso. Ia ma nisi fale ia na pe 150 fale na mu ma leaga, ma nisi fale na faaleagaina e 75. Ia o tatou tala na e toe maua le faaopoopoga i le taimi masani, faafetai lava. Faatulou atu Samoa i lau faafofogaaga, Ae se i ou fautua atu i tamaiti aoga. Ua lagona uma e le atunuu o le maasiasi, Aua o lea ua salalau atu uma i le lalolagi. Ua faateteleina lau amio le pulea. Ua e vaai la i ai ua le na o oe e tauvalea. Lou fia lava le fia tamatoa i le taulaga. A vaivai lou mafaufau fai se maumaga. A vaivai lou mafaufau fai se maumaga. Auē le tupulaga, se i tuu ia ma le mataga. Ua masaa o le toto i le maualuga tele o le loto. E le o se faataitaiga na avatu e matua. Sui lau amio nei oo atu o ni puapuaga. Moni o le upu ua masani ai le atunuu. Ua lavea fua lava o foaga na te le i faatupu. Ua lekea i tagata o mea totinoa faaleaga. O upu atoea i inoa mio uma na apuaa. I solomusa lava i le au faavalevalea. E tele talenia e te le iloa fai o se mea. Ua afaina uma atu ai o le atunuu. Ua e faaleaga ua manogi ai le suauu. Ua e faaleaga ua manogi ai le suauu. Auē le tupulaga, se i tuu ia ma le mataga. Ua masaa o le toto i le maualuga tele o le loto. E le o se faataitaiga na avatu e matua. masaa o le toto i le maualuga tele o le loto. E le o se faataitaiga na na avatu e matua. Sui lau amio nei oo atu o ni puapuaga. Malo faafetai faafiafiaga ma le susuga ia Joe Failua, fautuaga mo tama ma teine aoga ia tautuana ma outou ia ua faaaoga atu pe se fautua atu ai. E manatu e le o tuua lava fautuaga nei ou matua ma le atunuu ia mo oe ma le tama ma le teine aoga. Matauina lenei taimi o lagona le malolosi o Savili, 150 kilomita le itula na i Savili i le po anapo. Lea la e liputia mai ia tolopo ai ia le tele o faigamalaga i Wellington. O ananafi na lulu ai le mafuie i le aoauli taimi Niu Sila i le nuu lea o Venezuela. Sosoo a mafuie malolosi e lua. Lea la e liputia i le taimi nei, ia pe a ma le 188 tagata ia ua maliliu. Ia pe a ma le 200 o lo o tanumia i lalo o fale. 7.2 le malosi o le isi mafuie, 7.5 le malosi o le isi mafuie. Ia, o valoaga nei ananafi oo atu i le 100,000 tagata maliliu, e faafetai i le Alii e mo'i lava o lo o i ai soifua o lo o aafia. A o le valoaga lea na aumai o le va o le 10,000 i le 100,000, ia o lea la e toatele latou o lo o faasaoina. O le matua matautia o le malolosi, ia, o tusi auala, fale, sima, solofa i lalo. Ia, talofa e si atunuu o Venezuela. Ia, talosia, e le i mamao atu lea na omai ai ia Amerika pue atu le latou Pelesitene. Taimi nei la, lea ua Pelesitene le tamaitai, ia le tinā i le nuu nei, ia o lo o augani mai i le atunuu o Venezuela ina ia maua pea le toafilemu i lenei taimi. Ia, ta nofo lava ma ta mafaufau, aua o la e tatou te vaai i news ma tatou vaavaai atu i Venezuela, Chile, ia o isi nuu i le tele o vaega o le lalolagi o lo o lulu ai mafuie. Ae mo tatou lava ia i Wellington, tusa o lea e faamanatu mai ia tatou, o le a le tatou mea e fai pe afai e lulu se mafuie i Wellington. Ia, o tapenaga mamao na lea foi e faamanatu ai le tatou leitio, fai lelei se tala ma le aiga, ia aemaise o le fanau, faataitaiga, ne i te i ua alu mafuie tatou te le iloa le taimi e lulu ai. A faapea e lulu le mafuie, o le a le gaoioiga e fai e matua pe a faapea la ua poloka i Wellington le tama, a o le fanau e aoga i Johnsonville, ia pe aoga i Taua, pe nofo le, i le aiga i Taua, e aoga le fanau i Polilua. O lona uiga ua uma ona faatulaga sa outou fuafuaga mamao pe a tupu se mea faapea. Ia le gata i lea, ia, o le a, le, o le a, o a mea e faamuamua e tatou. Ia, logosaia e ese, ia, ua tatau ona i ai i totonu o le ato lena, ia pepa aoga uma a le aiga. O ni ofu mafanafana i lenei taimi, ofu, ma, ofu faatimu, pe a tupu, aua lea e tau malulu le i ai tatou. Ia, na o tapenaga lava faapena e tapenapena i ai tatou, aua lea e tutupu mea ia, lulu mafuie. E feoloolo afa aua e umi o, ta, o sau le afa, a o le mafuie, e te i au ua lulu. Ia ua i ai se tapenaga a le tatou aiga, siaki ai nai aiga tuaoi, e i ai nai matua matutua, a, o le a le tatou gaoioiga e fai. Ia, e i ai ni meaai tuuapa i ina e faigofie, ia, a faapea o le pepe, o fea e maua ai le vai e fai lana fagasusu, mea uma faapena. Tatou mafaufau, aemaise tatou o matua, le au matutua o le tatou atunuu. Faatalofa atu ia Ioane, malo, ia, o lea e faailoa mai Ioane le suiga o le tupe Amerika. Tasi le tala Amerika, ia, maua lau tupe Samoa e $2.61 sene. O le a le malolosi o tupe Amerika. I le taimi na $3 i le tala Amerika i Samoa. Ia o matou, a tasi le tala Niu Sila, e maua lau tupe Amerika e 50+ sene. Ua le vaivai o le matou tupe. Ia o le taimi nei la, e tasi le tala Niu Sila, maua le tupe Samoa e $1.48 sene. E i ai isi auaunaga la i luga atu o le $1.50. Ia lea ua ou vaai atu nei i le suiga o le tupe Amerika. Alofa atu ia Simeona, malo lava le soifua. Susuga ia Mati, malo Mati, manuia le taeao, susuga Live, ia manuia lenei aso i galuega ma tiute e fuafua e outou le malolosi o savili o lo o i ai i le taeao nei. Ia aua ne i afaina le feoaiga i lenei aso. Ia, pei o le isi na vaega mo tatou e malaga, siaki le imeli a le siaki le imeli, siaki le text, po o a lava fesuiaiga o malaga o lo o i ai. Ma ia mautinoa, ia aua ne i afaina le faigamalaga o lenei aso. Fai ai oe le tonu. Tatou matauina foi a lologa, ia, e ono afaina taavale, talatalanoa. O le tele o faalavelave ia ta te vaai o la e aumai ni lesona mo tatou ia mautinoa, ia o saogalemu tatou, manuia foi lenei aso i le fanau i aoga. E i ai aoga e mafai ona logo atu ia imeli matua pe oo se aoga pe leai. Ia, o le mea lena e faailoa atu foi i le tatou atunuu, ia siaki imeli po o a mai aoga a le tamaiti pe o fai ni aoga i le aso. E le o i ai ni faasalalauga o vaai ai i le tatou ofisa, ia, o aumai i luga o upega o fesootaiga e faailoa ai pe o tolo aoga pe leai. O nisi o tautua taua mo lo outou silafia, ia, ona sosoo ai lea ma tatou tala mai Samoa ma tala fou o lenei taeao. Faafetai lava, alofa atu, fuai mamao. E i ai se isi o le tou aiga e faapea sona leo, pe faapea foi, faamata e avea le tale ii ma le tale masani e taofia ai latou mai le faia o latou mea masani ai, e tatau ona latou o e fai suega o le tale agai i le coughtest.co.nz. Fai le suega o le tale ma faailoa i le fomai, coughtest.co.nz. E leai se totogi. Fualaau talavai, e i ai tulaga lamatia ma tulaga lelei o fualaau. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E lē tatau iā oe ona natia aafiaga o le kanesa o totoga sa o tamaitai. Mo le silafia atili, asiasi i le powerofknowing.co.nz. Afai oe e popole pe lē mautinoa, talanoa i lau fomai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. Ia, o lea e i ai ia Facebook page foi lea aoga e manaia le silasila ane i ai matua e siaki le taeao nei ne i mau i o le aoga pe vili foi le telefoni a le aoga na e aogaina i ou alo. O nisi o aoga ia e lea e lipotia i le taeao nei e i ai le Tairangi School, ia o le Kolisi a Mana lea lava e tatala pea, ia pei e manaia le silasila i ai i luga o itulau na, ia ona silafia ai lea le tulaga o ia aoga a le fanau. Ia ae o le taimi nei, ia e le nausi mai ia le faafofoga i tatou tala mai Samoa ma tala fou o lenei taeao. Faafetai. Manatu tatou te taufai faafetaia pea le Atua i Lana taitaiga ma Lana pule faasoasoa i lo outou soifua ma se ola, ua tatou oo mai foi i le Aso Faraile i le faaiuga o lenei vaiaso. Ae o tala fou ia mai Samoa, semaia le faafofoga. E lua tofiga o Pulega po o Faauluuluga o Matagaluega a le Malo ua pasia e le Fonotaga a le Palemene i lenei vaiaso, e aofia ai le Faauluuluga o le Pulega o Faalapotopotoga o Fale a Samoa, lea ua toe filifilia ai e le Kapeneta le Afioga Sautia Maivasa Titimaea Tiotio e toe faaauau lana tautua mo le isi 3 tausaga. O Sautia Maivasa na amata mai lana tautua i le 2023, lea sa seei o le tofiga Ofisa Sili Lagolago i le Faalapotopotoga na amata mai le 2020. Ae o lana tautua na amata mai le tausaga 1999, ma ua lata atu i le 30 tausaga o lana tautua. O le i ai pea o le faatuatuaga ma le talitonuga o le Faigamalo, o lo o sologa manuia lana tautua ma le Faalapotopotoga, ua toe autasi ai le Kapeneta e toe faaauauina mo le isi 3 tausaga. E faapea foi i le Susuga Tafesilafai Puniu Filipo, lea foi ua toe faaauau lana auaunaga faaofisa sili mo le Pulega o Auaunaga Vaa a Samoa. O le tausaga foi 2023, na amata tofia e faauluulu i ai le Faalapotopotoga Vaa a le atunuu, mai le 4 tausaga muamua na seei ai le tofiga Ofisa Sili Lagolago o le Pulega. O Tafesilafai o lo o ia umia nisi o faailoga maualuluga e i ai le tikeri o faatufugaga i le itu tau tamaoaiga i le 2026 mai i le Iunivesite o le Pasefika i Saute i Fiti, ma o se tamalii ua lava le tomai ma agavaa e tautuaina ai le Malo ma le atunuu e tauala i le auaunaga vaa a Samoa. Ua le toe natia e le Afioga i le Taitai o le atunuu, le Afioga i le Palemia ma sui o le Palemene le folasia o le iloiloga o nisi o itu faaletonu o le auaunaga a kamupani telefoni e lua o lo o i le atunuu i le tulaga tau fesootaiga. E le gata o le tulaga e le o lelei ma e le o soo uma ai tulimanu o le atu Samoa, ae ua avea foi ma atugaluga o tagata lautele le tulaga o le tau o ana auaunaga eseese tau initaneti. Na tali le Afioga i le Minisita o Fesootaiga ma Auala Faatekinolosi i atugaluga na laga mai e nisi o sui faipule o le Maota e aofia ai ma le faipule o le itumalo o Falelatai ma Samatau. O lea ua faaofi mai e le auaunaga a le Starlink e tau ina tali atu ai faaletonu o lo o i ai i le taimi lenei i fesootaiga mai isi vaega aemaise lava i Salafai e talia ai nisi o taumafaiga ua aapa nei le Malo e toe iloilo ma ia faatino i se taimi agai atu i le lumanai. Aua o le mafuaaga tonu lava lena na ala ai ona talia le toalua lea e omai i totonu. A o le a le mea lea ua tupu? Ua omai faaipoipo. Ia lea lava la tatou te o, ou te le iloa po o a G ia tatou te talanoa i le taimi lenei po o G fia tatou. A o le mea la e tupu ia te au, e tau alu ifo le tamaitiiti i le aualatele e sue mai le connection e fai ai ana mea aoga. That's the reality. O le mafaufauga lena lea ua tapena ai le Malo, toe aumai i totonu le tatou Samoa Marine Cable. E oo mai i le aso, e le i vaai le Malo o Samoa i se annual report o le tatou cable lea. It has never been tabled in Parliament. A lea fai mai o le Samoa Cable. A la e pule i tua i isi kamupani a le Malo, ae le oo mai se i fesili le Malo, po o ai e ona le cable. Lea ua faatonu, toe faafoi mai le mea lena i totonu ia tatou. Ua uma foi ona ou faafesootaia le na ave i ai le Digital TV, fai atu malie, tapena, e i ai le taimi e fai atu ai le Malo, toe faafoi mai le mea lena. Ia pulea la e tatou ma ia gafataulimaina le tau lea tou te atugalu mai ai. A o le faamoemoe lena lau Afioga i le sui usufono, sa ou faapea la e faapea mai, toe faaopoopo nisi tatou service provider. Ia a o lea ua fai e le Malo le aiaiga lena. O le tulaga foi i le tau tali atu, ia, ona o lea e faapea le Afioga i le Minisita, ia ai o le Fono Faatonu i tulaga o fetuunaiga o tau. Le Afioga i le Taitai o le atunuu, le Afioga Laaulialemalietoa Polataivao Fosi Schmidt. Ua silasila le Matagaluega o Leoleo e toe iloilo le faiga faavae o le faalauiloa o le ata, suafa ma afioaga o i latou e maua mai i osofaiga a leoleo e fualaau faasaina. O atugaluga na faaalia e nisi o loia sinia i le atunuu, ua faatupu manatu i le Sui Komisina o le Matagaluega o Leoleo ma le Matagaluega. I le feiloaiga talu ai nei a Ofisa Faasalalau ma le Afioga i le Sui Komisina o le Matagaluega o Leoleo, Leiataua Samuelu Afamasaga, pei ona faasalalauina foi e le TV tasi a le atunuu. O le auga o le tuu ai i luga o ata o i latou uma ia sa taki i le osofaiga. Sa fai le savili, ia, lava mau e faasaga ia i latou. Alu atu le osofaiga, e le maua ni vaega o fualaau faasaina, ae maua ai faga, maua ai pulufaga. O le a la sa maua ai nisi vaega o soligatulafono e ese ma fualaau faasaina. O lea sa i totonu lona igoa i totonu o le rate a matou, sa i totonu foi o le warrant. E alu atu la le osofaiga, ia e le i maua ai se vaega o le aisa po o le maluaga, a o le a na maua ai nisi vaega e solitulafono. Lea la na tuu ai pea matou i luga. Ia ae e aoga foi le faatumanatu ia matou, se i toe iloilo, toe tilotilo i ai. Ia po o se mea e tatau ona alagatatau ona le tagata ua mautinoa ua molia i mea ia taimi na alu atu ai le osofaiga maua ai. Ae pei o le mea lena lea e fai e matou, o le toalima na alu ai le osofaiga maua uma. Ia, tuu uma tusa pe le i maua totonu ia ia se maluaga po o se aisa, a maua le faga, faga e solitulafono. O mea uma ia e associate i mea ia o solitulafono ia e fai e tagata nei. Lea la na matou tuu ai i luga. Ia o le tuuga i luga e talu lava ona tuu mai luga o le amataga, tele ia o information e maua e leoleo. A o le tasi lava lea o le point na matou tuua i luga, o se vaega o matou suesuega, investigation tools, ina ia come forward ai le toatele e fesoasoani i le mea lea e gaugau ai leoleo. Talu lava la ona amata ona tuu i luga ia ata ia, o le tele o osofaiga ia e fai, o le lipoti mai le mamalu o le atunuu. E manatu le Loia Sinia ia Unasa Iuni Sapolu, e solitulafono le gaoioiga lenei a le Matagaluega, ona o se tamaitai na faalauiloa lona suafa o tausaga, lona afioaga ma lona ata, ae na toe soloia e le Faamasinoga i le lē faamaonia o moliaga sa tuuaia ai. Ua faamaonia mai e le Afioga i le Sui Usufono o le itumalo Faleata 4, le Afioga i le Igoamatua ia Ale Vena Ale, o le faaletonu o le auala na faaaogaina e le Fono Faavae tufaina ai le tai $150 na saofaga ai le tala faalua o le seleni a nisi o i latou, lea ua toe valaau e toe faafoi ane le 150 i le Fono Faavae. Faailoa e le Afioga a Ale, o le faiga muamua sa taumafai ai le aufaigaluega, o le faaaogaina lea o faamaumauga tusitusi aao, ae mulimuli ane ona toe faaaoga ai lea o auala faatekonolosi, ma o i na le toe saofaga ai le tala faalua o le seleni. Faailoa e le igoamatua ua maea ona logoa i latou uma ina ia toe faafoi ane ia seleni agai i le Ofisa o le Fono Faavae ma ua tuuina atu ai le aso 30 o le masina lenei o Iuni e faagata ai, a o le i faasee atu loa suafa o i latou uma o le a totoe mai ai lea lisi i le Fono Faatonu o lo o faatonutonuina le poloketi nei a le Malo atoa ai ma le Matagaluega o Leoleo. Ae o le toatele o nisi o i latou na faailoa e le Afioga i le Faipule ua maea ona toe faafoi atu seleni. O tala fou ia, agalelei le Atua i le faaiuga o lenei vaiaso o lo tatou atunuu. Faasoifua ia. Talofa lava o le faaopoopoga muamua o tala fou mai le siufofoga o le laumua i Wellingtone mo lenei taeao, aso 26 Iuni 2026. E oo mai le taeao nei ua tele malaga vaalele ua faaleaogaina i Wellingtone ona o uiga louloua o le tau i matagi malolosi ma timuga mamafa. Na lipotia le tele o laau pauū ma le motusia o le eletise i vaega o le atunuu mai lava i le pō anapō. E silia ma le 154 kilomita i le itulā le malolosi o matagi i Wellingtone pei ona lipotia. O lo o valoia e le Ofisa o Vaai Tau le faatetele o matagi malolosi i le taeao nei faasolo atu i le afiafi a nanei i le laumua, ma ua lipotia ua i ai nisi o aoga ua tapunia i le aso. Ua taofia uma feoaiga vaalele e o ese atu ma faigamalaga e agai mai i Wellingtone i le aso. Taofia foi feoaiga vaa pei ona lipotia e le Leitio Niu Sila. Ua faatino e le Pulega Nuu o Porirua la latou fuafuaga faaletausaga mo le tausaga o lumanai nei ma ua faamaonia ai o le a leai se siitaga o lafoga mo meatotino e le aofia ai le vai po o non-water rates. O lo o faaauivi mai lea fuafuaga ma auaunaga a le Pulega Nuu ma ana poloketi ma faatulaga ai foi le Tala Faatatau Autu o le Tupe e totogiina ai ia vaega. O le amataga o le masina nei, na fuafuaina ai le leai o se siitaga i lafoga e le aofia ai le suāvai mo le aufailafoga o lo o i ai nei i le fuafuaga faaletausaga 2026 i le 2027. Ua paʻū mai le lata i le siitaga e 4% lea na uluaʻi folasiaina. Na faamaonia le leai o se siitaga i le fono a le Pulega Nuu i le aso ananafi. O non-water rates o lafoga ia mo meatotino a le aufailafoga o lo o faatupeina ai galuega eseese a pulega nuu e pei o auala, paka, faletusi ma le aoga o le lapisi e tuu eseese mai pili o suāvai. Ua folafola i le National o le a fesoasoani i aiga e sui a latou paoa i le eletise lea e maua mai le lā e ala i ni nonogatupe e taugofie le pasene tului pe afai lena e toe manumalo i le faiga palota. Na saunoa le sooupu o le National mo malosiaga tau eletise Simeon Brown, e na o le 3% o tagata Niu Sila e faaaogaina lea paoa faatusatusa i le 9% i le United Stete ma le toatasi mai le toatolu i Ausetalia. O se vaitau o lo o feagai pea le lalolagi ma suiga ogaoga, ae o le fesoasoani i aiga ina ia mafai ona pulea lelei a latou paoa, ma o le a mafai ai foi ona fesoasoani i le tele o aiga ia mafai ona teu le eletise e taugofie pe a oo ina siitia maualuga tau, ma mafai foi ona mumu ai pea moli pe a oo ina motusia le eletise. E $7 miliona o le a inivesi e le Malo a le National pe afai e tulai mai e 20% la latou siia i le Home Energy Fund, ae faaatoa e puleganuu o le a aofia ai totonu faapea ai ma faaputugatupe a le lālā o faigamalo laiti. O lo o faataotolia i le falemai i Bali se tama talavou mai Porirua ona ua faamaonia i le gasegase o le meningitis ma le limonia a o i ai i Bali i la latou tafaoga ma lona aiga. E 16 tausaga o Asian Faipania mai le Kolisi o Aotea na malaga i Bali ma lona aiga e faamanatu ai le 40 tausaga o lona tinā ae maua ai i gasegase. I se faamatalaga a se sui o lona aiga, e faapea na faalogoina e Asian le maʻi ina ua uma ona ia taumafaina se fasipua a e le i vela lelei ma maua ai i le coma i ni nai aso mulimuli ane. O lo o talia togafitiga o lo o faia i lona faiai e faaitiitia ai le fula o i ai i lona faiai e tusa ai ma lipoti. na te'i Asian i le Aso Lulu taimi Niu Sila e tusa ai ma lipoti lata mai ae o lo o i ai pea i le potu tigaina. Na faia e le uo a lona tinā se itulau i luga o le Facebook e saili ai se fesoasoani tupe mo le ulugalii a o i ai i Bali faapea le toe fai malaga mai. O lo o faia suesuega faasaga i le Komesina o Leoleo Richard Chambers ona o nisi o faasea na faaoo atu pei ona faalauiloa e le Leitio Niu Sila. O lo o teena e Chambers ia faamatalaga, ae o lo o malamalama le Radio New Zealand o faasea e uiga i le Komesina e faatatau i se tamaitai. Na fesootai atu le Leitio Niu Sila i Leoleo ma le Ofisa o le Minisita o Leoleo Mark Mitchell i le vaiaso talu ai mo nisi faamatalaga. Sa taua e le Sui Komesina o Leoleo Mike Parnett e faapea o lo o faia e le IPCA se suesuega tutoatasi faapea leoleo e uiga i faasea ua faaoo atu. E malamalama le Leitio Niu Sila o se isi vaega o lea suesuega na asiasi atu ai nisi o le aufaigaluega mai le National Integrity Unit i se tasi o faasea na faia e se tagata i Ausetalia. Ma e talitonu o ia tuuaiga na tulai mai i ni mataupu mai i tausaga ua tuanai. Ua faaali le lē fiafia o se faalapotopotoga i Aukilani ina ua faamuta la latou laisene na faagaioi ai le maketi i Magele i le maea ai o le 29 tausaga. O le aso 30 o Me le aso mulimuli na faagalueaina ai le maketi i lalo o le Mangere Markets Trust ina ua tuuina atu e le pulega a nuu le laisene 5 tausaga i le 275 Foundation lea ua faagalueaina ai le maketi i lalo o le 275. O lea suiga na mafua mai i se faaiuga na faia e le Komiti Faafoe a Otauhu ma Magele ina ua faailoa ni auaunaga fou e fia faagaioia le maketi i le 2025. E le i tali le aufono i fesili pe aisea ua saili ai ni tagata fou e faagaioia le maketi. Ua toe faatafe foi suāvai leaga mai le nofoaga autū i Moa Point e lata i matafaga i le itu i Saute o Wellingtone ona o timuga tetele. Na amata faia lea galuega mai le 8 i le taeao ananafi. Na pamu atu ai le suāvai leaga e le i faamamaina pe tusa ma le 1 le kilomita i le Tarakena Bay. Sa fautuaina tagata uma ina ia taumamao ese mai ma le sami i le va o Owhiro Bay ma Breaker Bay mo le isi 48 itulā. Na faailoa talu ai nei, e tusa ma le 25 piliona e faatupeina ai galuega e toe faaleleia ai le tulaga faaletonu o vai a Wellingtone i le isi 30 tausaga o lumanai, ina ia mafai ona lelei le suāvai e faasoaina atu ma tausia ai le mamā o talafatai faapea ma matafaga, pei ona faailoa e le faalapotopotoga fou lea ua tuuina atu i ai le Pulega o Suāvai o le Tiaki Wai. I taaloga, o lo o faaauau ona faia suiga i le pulega o le lakapi Niu Sila. O Michael Collins, lea sa avea ma pou i le ao a le Chiefs, ua filifilia e fai ma Chiefs Rugby Officer mo le lakapi Niu Sila. E tele tofiga maualuluga na umia e Collins, e aofia ai le avea ma pule sili i le iuni lakapi a Taranaki ma le au a le Sifi. O lo o galue nei i le Universite i Gold Coast i Ausetalia, o lo o avea ai ma faatonu mo taaloga. E 82 taaloga na taalo ai mo le au a le Chiefs, faatasi ai ma le avea ma kapeteni i le isi taamilosaga. Na taalo foi i le au a Waikato i le NPC. Na taua i le lakapi Niu Sila, o Collins o le a taitaiina galuega faapolofesa uma a le lakapi Niu Sila faapea taamilosaga o lakapi faaitumalo, atoa ai ma lona faatautaia o sootaga ma maliliega o faiga paaga i le va o taaloga. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. Faamalo faafetai i lau faafofoga le atunuu i tatou telefou ana faasolo tapenaina tatou tala i Niu Sila nei o le susuga a Tasesa Lamsam lea na tapenaina tala mai Samoa. Ia o le taimi nei lea ua 18 minute ua tea nei le 8, ia e pule lava oe po o le a le tulaga o lenei aso. Malolosi lava savili na e ova ma le 150 kilomita i le itula le malolosi o savili ia o lo o i ai le aso i Wellington. Pei ona faafofoga mai foi i tatou talafou i le taeao nei, e i ai ia malaga i vaalele lea ua tau ua le mafai ona faaauauina i le aso ia fua i ai ia fuafuaga o lenei aso. E i ai foi tatou faigamalaga i lalo i motu i Saute ma le malaga ma le motu i Saute i nei faaaoga ai vaa, na foi tolopou foi i lenei aso. Ia, na ona faailoa atu faapena mo lo outou silafia, tapenapena mamao i ai. Ou vaavaai i le malolosi o Savili i le afa lea o Ofa na afaina ai Samoa i le 1990. E oo atu le malolosi o Savili i le 215. A o Savili lava ia na i ai i le tele o taimi e 185. 185 kilomita i le itula. A fua la i le 154 lea i Wellington e lata lea i le va o le 150 ma le 160. E toetoe a faapea matagi afa o le afa lea ua Ofa na afaina ai Samoa. Ia, o le tulaga lena o lo o i ai matagi i inei. Ia, fuafua e oe, vaai atu i le felelei solo o kalone lapisi i Wellington ananafi. A malama ifo le taeao, malama ifo pe malama ae le taeao, ia, fuafua lelei pe i ai ni vaega o tautau ifo ni uaea e ono ua lava ne i tago i se isi. Vaai le pulega a nuu lea te e vili le fesoasoani muamua. Faafetai nai aiga o lo o faia galuega lelei ia, e latou te faamamaina luma maota lea e poloka ai le vai, ua a poloka loa le vai e alu i tai i le sami, ia ona tupu loa lea o ni lologa. Ia pei a tuai atu le City Council, ia o le galuega faatasi lena a tatou ina ia faasaoina ai meatotino taugata aemaise o le faasaoina o le soifua. Tala atu le tatou laina. Ia, valaau mai, mai se lipoti a le nuu na e te i ai po o a mai outou le matagi lea e agi nei ma le afa lea tatou te feagai i lenei taimi. E le o i ai se igoa o le afa na o matagi malolosi. Ia, o le malolosi lena na i ai i le taimi nei. O lo o matauina o lo o vaai atu i ata e aumai mai Wellington o lo o toatele i latou o lo o i le malae vaalele. Ia, e leai se mea e mafai. Na o le o lava e nofonofo ma faatalitali po o le a se taimi o lenei aso e toe tatala ai femalagaaiga. Ia, ona e le mafai e se vaalele ona lele ese, e le mafai foi ona lele mai ma taunuu i Wellington. Ia ma outou i Aukilani o lo o poloka tou faigamalaga mai Aukilani mai Wellington, po o Samoa, po o Ausetalia, po o fea lava o i ai fuafua e malaga mai, o lo o poloka vaalele e omai i inei mo le taimi nei ona o le malolosi o Savili. E i ai nisi o aoga lea e tapunia i le aso, ae fautuaina matua e siaki pea le aoga na i ai nai ou alo. O nisi o aoga ia na ou vaai nei i le taeao e pei ona faailoa mai foi i le tatou aufaigaluega, le aoga lea Tairangi School na e tapuni i le aso. Mana College o lo o faaauau pea lo outou aoga e tusa ma feau tusitusia o lo o faasalalau. Ia, o le tasi lena vaega taua mo aoga a le fanau i lenei aso. Ia, e lelei ona ave pea le faanoi i le aoga pe a le o tamaiti i le aoga i lenei aso, matua faamolemole. Ia, faataatia se fuafuaga mamao a le aiga, nai taulogologo ia, vaai pepa aoga a le aiga e tuu i se ato se tasi e faigofie. O lea ua tatou vaai atu, lea foi na lulu le mafuie i Venezuela e pei ona talanoa atu ai analeila, ia o tatou tapenaga mamao nei, ia ina i te i ua tatou nofonofo, ia ae tupu ia tatou i se taimi lata mai, ia la i ai se tatou tapenaga. A o foi fanau i le aoga, ia o le a se plan po o se fuafuaga a le aiga. O fea e o i ai tamaiti, o ai e vaaia pe afai e faigaluega le tama i Wellington, nofo le tina i le fale aoga tamaiti i le taulaga, o fea lava i ai, a faapena tatou i Aukilani, Christchurch, le motu i Saute, faataatitia ni fuafuaga faapena ina ia o tamaiti ua iloa le mea e tatau ona fai. Ia, na o se faamanatu e le o se faatonuga ina ia mautinoa e saogalemu tatou uma lava i le agai atu i le faaiuga o lenei vaiaso, ia ma so o se taimi lava. O 4 3 8 5 2 4 1, mafai ona e vili mai tatou talanoa. Po o a mai, ia po o i le malae vaalele i Wellington, po o fea o i ai, po o i luga o le uafu. O 4 3 8 5 2 0 4 1, mafai ona e valaau mai ai tatou talatalanoa. Ia aemaise foi le pitonuu na te i ai, po o a ni auala o poloka, motorway, feoaiga pasi, feoaiga train. Ia, faafiafiaga soififiloi o le taeao, le tautua a le siufofoga le laumua, toe faatalofa atu. Manuia tele feau ma galuega a le atunuu, le gata i lea o le tapuaiga i aiga. Ia, ma nai fanau o le ao atu i le aoga lenei aso. Good morning, Samoa Capital Radio. La gagana Samoa, lauiloa i le vasalaloa, logo fā-Tutuila o le Pasefika atoa. I tu e whā o le lalolagi, sila mio ma sila maimoa, i se mafuaaga ua ala ai ona ou talanoa. Amuia tāua i lo tātofi mai le Atua, Na tafasino ma o laueleele ma fanua, ma lata aganuu faapea agaifanua. Ae Faamalie atu ai. Uma atu e tā le tatou pese i le tatou valaau. Malo soifua talofa. Malo soifua manuia lau susuga ia o lenei taeao. Malo lava. Matagofie. Faafetai. Fea le sau i le valaau? O lea ou te valaau atu i gatai o Ofi o Pei. O ia, ea, o le a se tala mai? O le matua malosi a le savili i le pitonuu lea, aemaise foi le tetele o galu ia ou te vaavaai atu i ai. E... Na ou amata nei i le 5 i le taeao na ou sau e tala ai ia mea ia o Paplito i le... Ia. Ia, o lenei feagai ma galuega i le vaimea lea, ia o le a taamilamilo solo ai i tua i Scotland Bay ma Island Bay ma Lyall Bay. E, mutinoa la ua ova mai foi la galu i luga o le sami, i luga o auala a. O la, le a ua alu pei lava o le tai lea ua sua mai. Ia. I. Ia lea ua amata sa i uka le galu. Ia, ia. E lona uiga, e uni foi na o ese nai aiga na ina. Ae a la le feoaiga aua o le taimi pisi lenei o le taeao, o tele ni tagata o e matauina le taulaga. Tau leai ni tagata, tau leai ni taavale feoai. Ai ona o le, ia, leai ni taavale feoai mo ia taitasi. A o le mea sa i masani e pisi ai le taeao. I, i, sao so. Malo. Ia, faaeteete foi oe ne i afaina atu, ae faafetai mo le lipoti. O le a sau fautuaga mo latou e tau agai atu i Wellington i lenei aso? Ia, o le o le saogalemu lava le mea taua ma aua le tulia lou sao i luga o le auala. Ua vaai lava e oe ia le mea e te iloa e te saogalemu ai, ia aemaise foi lenei aso, ia fealuai ma ave, ma ave lou tieke aua e ave sau faamanu ai e te lelei ai i le savili. Ia, sao lelei ia. Ia, faamanuia le Atua i feau ma galuega o lenei aso. Ia, faapena foi, ia faamanuia foi le Atua i lenei aso ma fuafuaga. Faafetai mo le avanoa. Ia, faasoifua. Faa. Manaia tele ia le valaau si tama lea. Manaia. Ia, faaauau le tatou faafiafiaga o le taeao nisi o tautua e faalauiloa. Alofa atu ia Elena Tupuse. Ia, malo faafetai faapea le susuga Mauai. Ia, alofa tele atu ia Malaga o Ma, Mati, alofa atu. Ia, faafetai le mafuta mai. Sione Fogava, Fogaa, malo, manuia le taeao, faafetai. Fai ma oʻu mitamitaga pe a talanoa i lau gagana E afe i le faaaloalo ni saunoaga E laulelei ai fetalaiga i le va ma le ava fatafata Gagana faaaloalo na te laei mea uma lava. Amuia tāua i lo tātofi mai le Atua Na tafaasino ma o lau eleele ma fanua Ma lata aganuu faapea agai fanua Aemaise le. Ua mafai nei ona faatau top up a le Digicel i luga o le website a le ClickX Pacific. Mafai foi ona lafo ai lau seleni i le MyCash a le Digicel i Samoa, Toga, Fiti ma Vanuatu i le fee e na o le $5. E lelei le rate i aso taitasi ma e faigofie foi ona lesitala ai oe. Asiasi i le website www.clickx.com e lafo ai sau top up a le Digicel pe lafo ai foi sau tupe i le MyCash a le Digicel i Samoa, Toga, Fiti ma Vanuatu. Mo nisi faamatalaga faafesootai i le 021 5633 44. 021 5633 44. Seki ia Digicel. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E lē tatau iā oe ona natia aafiaga o le kanesa o totoga sa o tamaitai. Mo le silafia atili, asiasi i le powerofknowing.co.nz. Afai oe e popole pe lē mautinoa, talanoa i lau fomai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. E i ai se isi o le tou aiga e faapea sona leo, pe faapea foi. Faamata e avea le tale ii ma le tale masani e taofia ai latou mai le faia o latou mea masani ai. E tatau ona latou o e fai suega o le tale, agai i le coughtest.co.nz. Fai le suega o le tale ma faailoa i le fomai, coughtest.co.nz. E leai se totogi. Fualaau talavai, e i ai tulaga lamatia ma tulaga lelei o fualaau. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Faaauau pea nisi o tatou nisi o faasilasilaga mo lenei taeao, ia e tatala pea le tatou laina pe a i ai nisi e fia faasoa mai i le tulaga o i ai le tau i le aso ia te outou ma le tou pitonuu e lapataia ai si o tatou atunuu. O le isi faasilasilaga lenei o le tausala a le Wellington Aiga Fast. E faia i le Aso Toonai nei, le aso a taeao 27 o Iuni 2026. Matou te faatalofa atu ma faafeiloai atu i tupu ma tamalii o si o tatou aiga Fast Wellingtone i le susu ai o faafeagaiga ma faletua o nai lauao sinasina o si o tatou mafutaga. Ae le gata i lea o le paia lasilasi o tulaga faalupea. O le a faataunuuina le tatou tausala i itumalo i le aso ma le taimi ua faailoa atu. E matou te valuvalusia atu ai pe valaau atu ai foi ma le faaaloalo tele nai o matou aiga ma uo, aiga ma uo, ma paaga a le FAST Aiga i Wellingtone. Susu mai maliu mai tatou fiafia faatasi i lea aso, aua so tatou sao mo le lagolagoina o si o tatou faigamalo aemaise o si o tatou atunuu pele i le agaga. Faia i le aso a taeao, 27 o Iuni, 11 i le taeao, St Anne's Hall Catholic Church, ia po o le Catholic Parish i Wellingtone, numera 22 Emmet Street i Wellingtone. Faamanatu atu le tulaga masani mo le tatou faamalositino. Alofagia ia momoli atu e le Alii lo outou soifua laulelei mo so matou ola i le aso ua atofaina. Ia mo le tatou faamoemoe ma le faaaloalo tele sainia i le Taitaifono ma le Laulauafono o le FAST Aiga i Wellingtone. Ia, o nisi na o tatou faasilasilaga mo lenei taeao, o le taimi, ia, o lea ua toe 28 minute ona ta lea o le 9. Ia, o le vaavaai atu e pei o nisi o faasoa na aumai i le taeao nei, le tala le tatou laina. O 4385 241 e mafai ona e vili mai ai. Ia, le faapea mai ia Susuga Ellen, ia e pei lava o le afa la e agi o i Wainuiomata, matua malolosi ai savili. Malo, tai le lipoti mai. Talofa atu ia Tino, Luamanuvae, Susuga Saulo, malo le galulue, aso valu taufafo, ia, manuia lenei aso. Ia faapea foi ia Olive, ia alofa tele atu. Ia, malo lava, o le foliga mai o le o le aoga a Tairagi, ia, ona o le matou administration block, ua lelea ese le taualuga malosi o le matagi. Ia, e sao la le aoga a Tairagi lea ua faailoa mai e malolo aoga i le aso. A i ai foi ni aoga o le tou vili mai i le 0385 241, Kolisi aoga maualalo ia, kindergarten, so ia vili mai pe a e faalogologo mai, faafofoga mai, faailoa i le atunuu aoga ia e poloka ma tapunia i lenei aso, ina ia lapataia ai nai matua e faamoemoe pea tamaiti aua le vave fagoa i luga. Ou te iloa foi a nonofo tamaiti i le fale, ia e sui foi le polokalame a le aiga. E i ai nai matua e nonofo o le a le faigaluega, ia ou te iloa la e malamalama galuega. A le aoga tamaiti, ia o fea la ave i ai? E leai se isi e vaaia. Ia o nai vaega uma na e sui uma pe a sui le tau. Matauina le filemu o le auala i le taeao nei, tau leai ni taavale feoai. E matua malolosi o savili. Ia, o lea toetoe a gaui mai lalo lala o le laau le i luma o le matou ofisa. Malo lava, ia, o le tapenapena lava, tapenapena ma mataala i luga o le auala tatou uma. O le 0438521 pe a fia valaau mai lipoti mai tulaga o i ai le tou nuu ma le tou itumalo i le tulaga o le suiga o le tau i lenei taeao e lapataia ai tatou uma. Manuia faigamalaga i latou o le a malaga i taavale, aua o le tele o malaga o vaa ma malaga vaalele i a tatou lea e poloka i lenei aso, e i ai latou e malaga i Samoa, ia ua pau lava o le suiga o le tau. Faafiafiaga mai le Eterus aiga lau Samoa, toe faatalofa atu manuia tele le taeao i le atunuu. Malo, malo tamaiti, ia, pule outou pe tou te moe pe tou te o i le aoga i lenei aso, ia aua ne i outou faalogotā i le fale. Alofa atu ia Filipo Numia, malo lava, ia manuia le taeao, faapea le susuga i le Aupepe Pili le mafuta mai Aukilani, Ropeti mai Lata le mafuta mai Kuiniselani Ausetalia, malo lava. O lo o tautaua i luga o le social media i lenei taimi, ou te iloa na e silafia uma e tatou se faasalalauga a se alii faifeau e 48 tausaga le matua. Ia, o le lipoti a le faifeau lea ua faitaufia tausaga o faasoesa ia le aiga tuaoi lea ia ia ma le ona toalua ma lana fanau ma le ekalesia. Ia, e lua itu o le tupe, ia lea foi ese tala e aumai i le isi vaega, ese tala e aumai i le isi vaega. A o le aso la lea la e fufulu pasi a le faifeau la e fai lana galuega, ae tauvalevaleau atu le alii talavou lea e 20 ma ona tupu tausaga. Ae ia le laitiiti lea ua fai soo lava lana amio lea o le faasoesa i le faifeau ma ma lona aiga. Ia ua lalafo atu nei tala le manuia a le alii talavou lea i o, ou te faaoa ni faaoga mataga i lou toalua ma lau fanau. Nisi lava mau tala e tele, ia ua le toa ai loa la le faifeau, lalaa mai luma o le faifeau, fai loa ma fusuaga ma le alii lea. Ia, o le alii lea na muamua tuia le faifeau, ia faasaga atu i luma o le faifeau, fai loa ma fusuaga. Tietie le faifeau i luga o le alii lea, tatuma le ulu, tulou le gagana, ia e le o. Ia, o lea la na loka ai loa le faifeau i le aso lena i le faaoolima, ia na toe tatala i tua i le togi le bond ia po o le tupe lena e $25,000 tala Amerika. Ia, o lea la e loma ai le faamasinoga, ae o le tele ia o itu o lo o vaavaai ai tagata. Ia, o le itu foi lele, o fea tonu e tu ai le aoaoga faakerisiano i taimi ia o puapuaga ma luitau o le soifuaga. Ia, o la e manatu nisi la e sao le gaioiga a le faifeau, fai soo le amio laitiiti lea. Ia, a lea foi e faapea mai tagata e leai, e le o le aoaoga lea a tatou o le faaoolima ma le tauimasui. Ia, tailo i ai. Ia, ae talu ai, ia, o se faifeau e le o se agelu, o le faifeau o le tagata foi pei o tatou. Afai ua fai soo, ia, loiga ai ua le lava ia onosai. Ae mo tatou, ia, o se luitau ua ou nofo faapea, a faapea e faapea ni tala a se tagata e fai mai au, o le a la lau mea e fai? Aua o lea ua afaina le isi ia auauna a le Atua. Ia, o lana lauga muamua la ina ua uma le mea lea na tupu toe tatala i tua, ia latou loa fai lana lauga i lana ekalesia. Ia faapea mai, ia o le suafa o le tatou Alii o Iesu, ia e faaee atu ai ou lima i luga o e mamai. Ia, o le mea lea, o lea sa faaee atu ai ou lima i luga o le tagata ma'i lea na ou polea a. Tusa o lea ua malie foi. Ia, e le o se agelu se faifeau, o le tagata foi pei o tatou, ia e pao lava le tatalo. E faifai lava gau foi i lalo e pei o upu a le atunuu. Ia, e gau lava i lalo le tagata lea e faamaualuga, ia e faifai lava, e fai ifo lava i lalo. Ia, ae malo lava le onosai i a outou susuga i faafeagaiga. Ia, e luitauina la outou galuega i aso uma aso uma i le faalogotatā o le lafo mamoe, ia e onosai lava, e fai lava i le onosai. Ia, o po o nisi taimi o le po e le lava lau malologa i le tiga o lou finagalo ma le atu o lou loto, ia ae fai lava le galuega faaleoleo mamoe. Ia, e i ai lava le aso e matutua ai mamoe, matutua o latou mafaufau, ia ona faaaogaina foi lea i le galuega a le Alii. Ia, e toatele lava mamoe e feofeoai e mafua mai ona e le fiafia i o, ona alu lea i o. Ia, ae tumau pea si leoleo mamoe. Ia, o le tagata soifua foi pei o tatou, ia tatou tatalo mo nai faifeau, e le faigofie le latou galuega o lo o faia nei. Faafetai ma faamalo atu. Malolo si ou savili, oka lau vaai atu i fafo, faafetai i le Atua i le tau lenei aso. Pau lava le mea ia malupuipuia oe ma lou aiga. Ia, e pei o le tala lena, ia, a o le tulaga i le tulaga o Venezuela, o lea lava e aumai lipoti o lo o faaauau galuega tau sailia o nai tagata o lo o tanumia i lalo o fale, talofa e. Se le faigata o lenei mea. A, e manatua le tatou ofisa sa i tai i Wellington, a ola le lulu se mafuie, te vaai le migoi o le fale, le fale lea na matou i ai. Tusa tago au faapea ou lima e faapea le faatusaga, le migoi o le fale. Ae faafetai i le Alii lea ua mai nei poli lua, ia e fogafale tasi le fale lenei, e le fogafale, pe fogafale valu ea le fale na matou i ai i tai, pe fogafale fitu. Ia a o le fogafale lua la sa i ai le tatou leitio, ia o le fale simā atoa. Ia e te faalogo atu lele i le galu pei e tuma e se isi le fale. Malolosi o galuega a le Silisili Ese. O lo o lipotia mai le malolosi o le vevela o le tau i Europa, nei nuu i ai Spain, ia, o Peretania, o Falani. Falani e oo atu i le 46 tikeri le vevela o le la, vevela o le tau, vevela o le tau. A o nisi la lipoti ua ou matauina, pei la faataitaiga la o Peretania, tonu o le tona na vaai ai, o le tele o fale simā, o auala simā, auala savavali e tanu i le simā, o auala tele, aua o le tā ma le simā ma mea uma faapena lea e fai ai. O lea la e matauina, e pei o i lea e susulu i ai le la, a oo la i le po ma le afiafi faasolo i le po, e lagona e tagata le sau o le vevela i totonu. O le isi lena vaega e vevela ai taulaga ia, taulaga tetele ia e fale simā ma mea uma faapena. Aua foi le alu atu le la taofi i le sima, ae a susulu le la i le mutia po o laau, ia e malu ai le tau. Ae faalavelave la, o nuu ia mo mea o taulaga, ia e tau leai ni laau, na o le sima ma fale tetele. Ia o le mea lena lea e matauina ua atili ai la le vevela. Ia la la e i ai tagata ua afaina o latou soifua i le vevela o le tau. Ia e le eseesega o le tau, e vevela le la itu o le lalolagi, ia le malulu lenei itu o le lalolagi. Samoa, lau vaai atu i Samoa, so le ofu mafanafana mai tagata i le feoai ma ofu mafanafana i le taulaga i Apia, o le matua malulu si tatou atunuu. Ia, mo latou ia na tala faalua le $150 pei ona aumai telefou mai Samoa, toe faafoi le 150 o le Malo, sole. 19 minute o le toe o le tale o le 9. Faafiafiaga mai le susuga a le Setu ma le susuga ia le le goa tatou tampese lea, Asuā Felise Mikaele, e ta fefe, ia manuia le taeao, faafetai le mafuta mai. Tautua sui fifiloi le taeao le siufofoga o le laumua. Ua le alo. Faafiafiaga o le taeao mai ia Suao Felisi Mikaele saga fai atu tama o Hamo ia lelei. Malo lava, o le igoa lena e pei o tau loa Hamo ia ona faapea lea o tatou Samoa tupuga mai ia Hamo. Ia o le mea lena ou te le o ou te le iloa, ioe, o mafaufauga na o le faletupe. Faale ua le fiafia ia le isi auaunaga na i Aukilani ina ua taofia le latou pemita e faagalueaiina ai le maketi. O maketi tetele ai e lau lava matau i Aukilani i lou iloa lata mai lea i ai o Otara, Magele, ma i ina i Avondale, le vale mea lea e fai ai tuugasolofanua i Aso Sa la. Oh God, e tumu. Ia, lea la ua tapunia e sui le auaunaga, pe ua 29 tausaga o faagaoioia e le vaega lea, ou te le iloa po o le a le mafuaaga ua sui ai. Ia, e i ai maketi pou i Aukilani. Ia, e i o i Henderson le isi maketi pou. Pe o i Otahuhu le isi te ua se po o Magele, o ka tumu. Tumu o tagata tafafao i le po i maketi i po Aso Faraile. Po Aso Faraile ma le taeao le Aso Toonai isi maketi. Ia, o le vaivai o le aiga ia e faamaopoopo lelei ma fai se latou store e faatau ai latou kuka. Ia, o meaai lava ia e taulia i mea faapea, o le sapsui lava ma le araisa. A faafofoga mai la i Aukilani aua e tele maketi a outou, e amata ona sailiili po o le a se auala ia pe fai se tou caravan, saosao tupe ai le fanau, fai se caravan. Ia, a faapea la e fai se tou caravan ae faatau la le sapasui, o le araisa, o le panikeke, faatau atu ai ma le German bun ma le keke puaa, auē. A 5,000 la le tou tupe e maua i le aso e tasi, ia ona fai lelei lea o le tou tax, fai uma mea uma e tatau ona fai. Ia, o ai na iloa le iloa po o le pisinisi lava lena e amata ai le tou pisinisi uma loa faatu ma se tou faleoloa i Aukilani, e o atu tatou tagata e faatau ai, ae ua toe o i le isi aualii ia e na ona iloa lava kuka meaai Samoa, ia faatea loa tatou tagata. Ia, na o nai mafaufauga e avatu i ina e iloa po o na e te nofo ma le taleni, matauina le suegata o galuega i lenei taimi aemaise le au matutua i uta i 50 tausaga i luga, ua ave le faamuamua i le au laiti. Ia, le iloa po o i ai le taleni lena ia oe. Ia, a oo foi la i le taimi e lelei ai ia le, ia foi lele tele le talo, ia fai lau umuluau faatau ai i ina i lau caravan, ua vaai e fua ai oe. Ae vaai Tulafono, leaga e i ai Tulafono o mea o commercial kitchens, mo mea o umu kuka ia e fai ona kuka ai meaai e faatau atu. Ia e tatau ona malamalama uma tatou i vaega uma na, ma faiga o laisene ma mea uma na, ia ao le i faia si au tamai pisinisi lena e fesoasoani i si ou aiga. Ia, alofa atu i le susuga ia Puefua, alofa atu Sale, malo Aloese, ia aemaise foi Vai. Ia e moni lelei o lea lava e faaauau le agi a le afa. Manatua la, ana o le vaiaso lenei le taaloga, ia, ua matua tele lava la malaga e tolopo iu na afaina ai tagata e omai i Wellington. Ia faafetai o lea ua maea o le vaiaso lea na tea nei. Ou te matauina lava le tau nei i Wellington e la la pe vaiaso o la pe lua vaiaso, e i ai lava le taimi e sau ai timuga ma matagi malolosi. Lea foi la ua aafia i lenei vaiaso i matagi malolosi ma timuga. E oo atu i le vaiaso lea ua la na la atu ai lava lea, ona toe sauni foi lea o le a sau foi osofaiga a timuga. Ua masani ai tatou i inei. Ia, alofa atu i le susuga Konifesi le mafuta mai Dunedin, o a mai le tau ia outou. Ia susuga Vaoga Tasi Maligi, malo faafetai le mafuta mai, susuga Seiuli, Siuta Sua, ia alofa tele atu le tatou polokalame, faamalo lava. Manuia tele le taeao, tapena mai tatou talafou nai minute o i luma. Ia ona talatalanoa lea nai tala o taaloga i lenei taeao, siufofoga lenei o le laumua. Talofa, I'm Tiana from Miti. Keep listening to Samoa Capital Radio Wellington.